Järjekordne nädal, järjekordne duubel. Räägime filmidest, mida kiita ja mida laita. Taako teisipäeva kohutavatest sündmustest on möödunud terve igavik. 2014. aastal esilinastunud Lego film näitas, et taanlaste leiutatud ehitusklotsid ei ole ainult lastele mõeldud. Tervele perele lust ja rõõmu pakkunud animafilm rääkis loo näiliselt tavalisest legomehikesest Emmetist, kes tegelikkuses osutus välja valituks, kelle pääst oli terve tema kodulinn. Võite kolm korda arvata, kas tal see ka õnnestus. Teises osas tõstetakse latti kordades kõrgemale, sest sel korral pärineb ohuhallikas teiselt poolt galaktikat. Lego, Duplo, Tegelinskid ähvardavad terve universumi tasakaalu uppi lüüa ning taas on tuisupeast Emmet see, kes peab kastanid tulest välja tooma. Linateos näeb juba eos fantastiline välja ning taaskord on siia sisse peidetud ka muusikapala, mis jääb raudselt vaatajaid nädalateks ja nädalateks kummitama. Rotten Tomatoes 90% ning IMDb skoor 7,4. Kiitvatest numbritest hoolimata väidavad aga kriitikud, et kuigi hea film, ei suuda Lego film 2 oma eelkäija saavutusi korrata. Ei mingit vaud, ärge tehke talle rõõmu selle peale vau karjudes. See on veel hullem! Lõpetage! Teoreetiliselt oleks ootamatu sõprus just kui ideaalne film. Kaasa teevad ju Oscari nominent Bryan Cranston, Oscari võitja Nicole Kidman ning ääretult menukas koomik Kevin Hart. Tõsieluline lugu halvatud miljardäri ja pisisuli ootamatu sõprusest on tegelikkuses prantsuse filmi 1+1 uus versioon, mis ei suuda tabada samu noote nagu eelkäija. I don't know. Slowly? Or don't your arms work? They don't. Rotten Tomatoes 40% ning IMDb skoor on kõigest pisut lahkem 6,3. Kriitikute suurimaks probleemiks on filmitegijate liigne laiskus. Nimelt loodetakse liigselt nendele klassikalistele Hollywoodi laiskadele võtetele, millega vaatajate pisarakanaleid torkima hakatakse. Lisaks veel jõuavad kinodesse draamakomöödia Stan and Ollie ning märulipõnevik Külm tagaajamine. Crime novel. I'm gonna make sure that this tour gets off on the right foot. Help! There it is, the Eiffel Tower. Dan Laurel and Oliver Hardy arrived in Britain today as they embarked on a national tour. Ning see oli duubel. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Ciao.